Sari kaham joto no, Bru jati ni kaukma no se sasa nai. Mai nani baoh panda, sai nani panda, brekhe ye ang mchi. Abo ang mchimo ni kau no se sasa khnari ni ye uchih ang YouTube wo phai ye ma saphi ha. Are ong mi khnanai bai le khna pho no tong ha, ba khatongnai bai le khatong pho tong ha, hanai bai le ha pho no tong ha. Arphuh ro samchumo khe, tma mi ha nangphi, tma mi jati nangphi. Hing khe tre being gbangma sinai rao, lekha pora nang rao, sinai nuhnai rang khe poicha nang tma mi sa ya ong. Khe tini yo Chongdima brouh tma mi saphi. Prosno tong ou ro wo. Bo prosno no nangma samo. Tini Chongdima brouh ongnaima rao sa ya mani khe ye, tre taha sinai, rungnai, taha chanai chunai rao jati bai ha ni no tangmai khe, pimai khe hamnai hing ye ang nije pho no si ou, ba ma pho no ma kchai ou. Khe bo se aro ni bsing yo ang pau mi de, ang siyan de. Kuno ekta political nini gonotontro ni khui ye le, nini ha no tini yo sai naima, dabi dawa sai naima le, tre bektigoto ni ba para khongha ni rao sai naima le nini keha songothon rao bai pho saimai khna hing ye ang ma choung ou. Bo se ha no sai naima ni tini yo bobisot jati gusti ni baoh panda naima le nini gonotontro dei khe thanng ya khe ongnai ya hing ye ang ma choung ou. Bo ni kau no se ang sisa samchu ou. Are ong mi sinai bai le YouTube dei pho sa di, ba berai dei pho sa di, lama hing dei pho sa di, bol ho dei pho sa di, haping thanng dei pho sa di. Are khe se salai ye se chung le mchire nai. Nangma no hing ye ma choung mi. Khe tma mi abo le nangphi hing khe, tini chung le keha sorkar ni deing yo khe ye, nung bo nung awareness khe ma, nung berai ma, nung khere ma ni japa khorso, tini gari gura ni khorso, nini sajo saphehmo ni khorso hing le rimai ya. Chung le nang mi hing khe, nangmo ni jani bektigoto bai khe chung bahcha ye hing ye chung ta nai se. Aini nang baoh ye se ang le sorkar wo chakri pho ma saing ou. Aini nang se ang le huba haba pho ang bektigoto ma khe ou. Aini nang se ang le kheto jobon pho ang ma khe ou. Se totru abo dei, bo khe bektigoto ni ya, bo khe jati ni se. Bari ktorma pho ktorma se, bari khe chung chrai khnai chung suh pho nai man se. Bru Autonomous District rao le tini nung sahang ang sahang khe silent mani hing ye chung ye tamo pho nung ya. Chung Bru jati yo joto sisraolaimo tong khe, chini pho nang ou hing ye chung uaingsouhlaimo tong khe, chung kau ba hongmai nai hingmo ni kautma se. Khe kau baha ongmai khe mai ou. Muhsrong pho jukti bai se tui bai ou. Khe tini chung pho, chung jodi se thanng ha hing khe, kau kroi, politics bai khe chung, party bai khe chung hing ya pho chung mai ou hing khe, tre samung di pho chung kau ba khe chung hinglai maimo tong khe, thanngmaimo. Bo se tini yo chung party no to yag ye, hamya ye jodi tong khe, mai ya. Tini yo bo Bru Autonomous District ya. Tre taha ktor saima mai ya, taha step saima mai ya chung, kau ba bai kau thanng jati kroi tong khe. Tini yo ang juh ni abuh chámo ni gyan ong tong khe, aini thing yo tomo ni gyan kroi sing ya nai ang no. Mma ni yaphaih khuri achouh chá tong phuh wo, khaja bu chá tong phuh wo, bsa iri kroi khe ye ong tong phuh ni gyan bai, mma khaja bo kau sa ye, changpondi kaisa ye charnai kaisa khe phuh ni gyan juda. Khe tini yo chung pho abo dei ong ye nailaimo de ham nu hingmo ni kaukma sei. Are baoh ye tong wo jati yo Bru tini yo chung joto no Soito, Treta, Dapor, Koili, char jug. Bru pho dalbirma Bru. Soito sa ni Bru, Treta than Bru, Dwapor ni Bru, Koili ni Bru. Abo ni da mnusu pho, Bru ni bsing yo kla pho dalbroi, broi pho dalbroi. Are hing sao. Broi rao tong ou, Poddini, Chitrani, Songkhini, Hostini. Kla pho abo dei khe ye tong ou. Khe abo no chung khna khe bari khokchima se Hindu sastro ni deing yo. Bo se abo ongmai ya. Abo no chung khna khe kla broi pho chung lalai mai ya. Bo se abo no chung khnama se tini chung kla broi pho lalai ma tong. Hing khe thik totro chini Bru joto le thanng ha le ongpai mai ya. Thik kau se. Arpho thanng ha ong ya ongmo le thanng ha ongmo bang khe abo no joto ongpai mi ong khna yang ma chung. Are baoh ye se joto chini Bru takhu mkhu rao no ma sa ou. Saohthaih khe je kánaiha bai khe chuhnaiha bai le tini chung choungmo tong khe kau kroi. Keha ni baoh panda wo pho doka phung ye toisomo kroi. Joto ni baoh panda open se. Joto baihkhlai ye chung tangmaimo sei. Tma ong mi, nung bai ang bai tang pho, Bru jati se ha nai le rao ba. Abo no tini yo nung tangmo chaya khou, nung choungmo chaya khou, ang samo chaya khou hing le, tini chini saphai lungmo se phai nai. Are hing ye ang joto no ma saphi ou. Are mi, nouhsing ni kaukma khebu doka lamo tang bi khui na nai. Haba ni kaukma khebu chung tang bi khui nai hingmo dei khe tini chung joto saphilaimo, joto choungphilaimo khuilai ye. Chini haba no chung brekhe kasoh nai chung abo no choung ye uaingsouhlai ye, nangkhruhlai mai khe ham nai. Are hing ye joto takhu mkhu no ma kchaiphi ou. Are baoh ye kaham thai le tini chung si tong khe ba, si ye tong pho chung mai ya mano le mai ya, arpho maimo jora le chung saohthaih le nai nang ou. Abo mpha bthai khano mung ye chaohkhau tong mi, thaomo bari si ya, kasan bu mai ya. Are pho nung chesta khe ma nai ou. Ang bo no ma kaphi de laphi nai na, taingphai de laphi nai na, wa bai de khrihphi nai na. Je kuno nung mungha bebosta khe le nung abo chánma no sompurno mai ya pho nung chesta le khe ma nai ou. Sei totro abo dei tini yo chung chá de cháphi cháphi ya, ham de hamphi hamphi ya. Bini jati, bini dopha tangthi se chung nangkhruh ye tuikhruh ye ongsoima tong khe ba. Mma suhbroi suh ha, mpha suhbroi suh ha ni samung no ba tini yo chung uaingsouh le bai choungkhruh rai ye tanglai mai khe de ham no hingmo ni kaukma. Are baoh ye joto no palma sa. Bo le nini bektigoto ni samung ya. Aini sak ni samung phung ya, nini sak ni samung phung ya. Bobisot wo kanam koih phiao phai dei khe chung pho sisa phai pho le. Purbe yaphang chi jodi se raimo raichimo jodi se kroi tong sing khe, atkasa wo nung lainani khok bari khokchima song ano. Ano krai ye yakthu khamo le gothi ya. Are hing ye ksung kaukma sa ou. Krai ya khosni yakthu no skang kha nai hing ye joto no ma sa. Are baoh ye se tini yo chung pho nang ano hing ye ma choung ou. Nang mi himba se ma sa ou kau no. Phai di takhung khro. Je sinai bai je nungnai bai joto tong khe, bahchai se chung tanglai na. Ang ba jun se si ya khou, ang ba jun se rung ya khou tong khe ba, brekhe ya bo samung chá nai. Ang pho toha loha tal upojukto ong ha ba khe ba, upojukto somoi le ang broi pho ma la ou, kla pho ma la ou. Lamo dei khe nang pho nouhkhong kha ma chá ou. Abo dei tini chung pho being deso being raijo wo chung khna wo nuh wo joto se si ye tong ou. Abo zaga se jodi mai ye tongnang khe ba, abo jati yo ba kma political thong ya mani khe ye de mai, na bukti dei khe mai, abo pho sisa je sinai bai tong khe, kau kroi. Bo are khe se mai ong khe abo lama pho chung hinglai na. Are hing ye joto takhung khorang no ma saphi ou ba ma kchaiphi ou. Tma ong mi asuh khe bo kau no ma sa hing khe, bobisot wo chung nang mano hing ye bo kau no ma sa ni kau se. Are baoh ye phai di takhu rao. Khi gbang khe ukchá ya, kau gbang khe lugu khnai mani chung. Bisi chounglai ya mani, bisi saphi le mani khe se chung. Chini bo haba no chung taisouhlai mani chung chesta khe lai na. Are khe baoh ye ang bisi kau lau sa ya. Bo ni baoh panda se ma sa ou. Sara Tripura wo hamkrai Reang Bru hing khe tini chung joto se khasalaima tongmo ni somoi. Hamkoti Reang Bru hing khe tini chung joto se khasalaima tongmo ni somoi. Tini yo ang joto suh khasa ye tong pho, aini sahka tongnai sang bari khokchoima tong khe ang bung no ang khasamo ni proman phnuhmai ya. Abo khasimo jodi se proman phnuhnai hing khe, tini yo chung pho jati bai ha no dorkar ong le chung. Hing khe ba tini yo chung pho si ye se tong ong khe ba, abo simo lama no ba chung brekhe krolai phi ni. Are baoh ye joto takhung khu aini slái houhgra, aini sahsaoh baha, aini slái chrai rao no khakchangmo kau sa ye, tini ni somoi yo ang bo asuh kau sa ye no pairi ha, buskang wo uchih ha malai phi nai, joto no khakchang ha.